Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Wa sallim tasliman katsira bi rahmatika arhamar rahimin. اللهم بك أصبحنا بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم بك أصبحنا بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم بك أصبحنا بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. اللهم من علينا بصيام رمضان وبقيامه إيمانا واحتسابا. اللهم من علينا بصيام رمضان وبقيامه إيمانا واحتسابا. اللهم من علينا بصيام رمضان وبقيامه إيمانا واحتسابا. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Awal renungan pagi ini ya, awal renungan bersama zikir la ilaha illallah. 10 takhir Ramadan patutnya diisi dengan qiyamul lail. Qiyamul lail itu merangkumi salat, baca Quran dan berzikir dan berkecimpung dalam bidang ilmu. Pertama tentang zikir la ilaha illallah. La ilaha illallah banyak terdapat dalam Quran. Contohnya satu dalam surah Muhammad. Dalam surah Muhammad, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Terdapat dalam surah Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 508 ayat 19. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Maka bila kita nak berzikir la ilaha illallah, sebaiknya kita start dengan fa'lam annahu la ilaha illallah, agar menepati apa yang ada dalam Quran. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Kemudian bila kita berzikir la ilaha illallah, kita niatkan sebagai zikir yang terdapat dalam ayat Al-Quran. La ilaha illallah hurufnya 12. Baca Quran nilainya antara lain nilai per huruf. Sudah disebut dalam khutbah Jumat 2 Jumat yang lalu. Nilai baca Quran per huruf. La ilaha illallah 12 huruf. Jadi satu kali sebut 120 nilainya. InsyaAllah. InsyaAllah. Nak mencapai 100 tu mungkin seminit lebih sikit lah. Katalah 2 minit. 2 minit dia boleh berzikir la ilaha illallah sebanyak 200 contohnya. 100. Contohnya 100 ya. 2 minit 100 ya. 2 minit katalah dia boleh meraih sebanyak 100. Tapi ramai jemaah yang cuba 5 minit tu boleh dapatnya 300. Ikut barakah waktu orang tu. Kalau waktunya barakah, semakin banyak dia dapat raih dalam tempoh yang pendek. Orang yang waktunya tidak berkah, masanya panjang, hasilnya sedikit. Orang yang diberkati Allah usianya dalam masa yang pendek boleh membuat benda yang banyak. Orang yang tidak diberkati Allah usianya masa habis tak ada buat apa-apa.
La ilaha illallah tak ada, astagfirullah tak ada, salawat tak ada, Quran tak ada. Yang ada media yang melalaikan. Media yang melalaikan hatinya. Itu yang ada. Itu tanda hidup tak berkah. Kata ulama, orang yang diberkati Allah usianya dalam masa yang pendek boleh membuat benda yang banyak. Orang yang tidak diberkati usianya masanya banyak, hasilnya tidak ada ataupun sedikit. Nah, maka la ilaha illallah ini satu kali sebut berpandukan hadis yang dikatakan tadi 120. Kalau dalam 5 menit dia boleh dapat 300 contohnya. 300 kali 120. 300 kali 120 berapa? 36.000. 36.000 5 menit. Kalau hilang masanya 5 menit, tidak tentu kemana perginya, hilang 36.000. Ini sekarang karena tadi ada ya latif ya kafi dengan la ilaha illallah itu ya, cantik sekali. Ya latif ya kafi itu kalau dihayati, dipelajari, ini cantik sekali untuk zikir mencegah COVID-19. Tapi karena belajar baik-baik, karena belajar. Zikir la ilallah 12 huruf ya, 1 huruf 10, jadi 1 kali sebut 120. Katalah balik rumah nanti naik kereta, balik kemana? La ilallah sepanjang jalan. Kalau dari sini ke rumahnya 10 menit, subhanallah. Kalau tadi 5 menit dapat 300, 10 menit 600 kali 120 berapa? 72.000. Itu yang dipikirkan di 10 terakhir Ramadan ini. Memaksimumkan penggunaan masa dalam ketaatan. Jangan ada masa yang sia-sia, jangan ada yang kosong, jangankan lagi buat kemurkaan Allah. Bukan malam saja ya, 24 jam. Orang meraih 10 terakhir Ramadan 24 jam dimanfaatkan. InsyaAllah ya. Tentang la ilaha illallah. Yang kedua tentang ayat yang dibaca imam tadi, surah Al-A'la, surah yang diambil berat oleh baginda Rasulullah SAW. Maka dibaca setiap kali solat witir ya. Surah ini diantara katalah kalau kita katakan 10 surah asas, termasuklah surah Al-Alaq. Apa tuh? Al-A'la. Sabbisma rabbikal a'la. Termasuk surah asas, karena baginda jarang lupa bacanya tiap malam. Jarang yang tak baca. Jarang yang tak baca ya. Nah, kita dah sebut tadi kalau membaca Quran ini dia kira huruf. Dia kena tengok berapa hurufnya surah Al-A'la ini. Lain lagi kira ayat ya. Lain kira per ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Kira per ayat ia juga, kira huruf ia juga. Surah Al-A'la dia kena lihat rekodnya ya. Hurufnya 293 huruf. La ilaha illallah tadi 12 ya. Suratul A'la 293 huruf. Tadi dibaca imam dengan surah Bismillah Al-Humazah. Al-Humazah 133. Begitu Quran mengajar kita mencari poin ya. 293 campur dengan 133. Berapa tuh? Hampir 400? Tak dengar. 424 katanya. Ayo kita baca dulu. Mengambil poin huruf, mengambil poin per ayat. Karena setiap ayat dibaca di pagi hari di rumah Allah nilainya satu kendaraan mewah di zaman Rasulullah.
Satu ayat dibaca di rumah Allah di pagi hari, nilainya satu kendaraan mewah. Apa kendaraan mewah zaman dulu? Unta yang besar yang gemuk. Ada dalam hadis sahih. Jadi kalau pergi ke masjid, jangan tidak baca Quran. Kalau Samsung Oppo itu boleh di tempat lain, jangan di masjid. Malaikat murka melihat orang yang main handphone di masjid. Allah murka melihat orang yang main kelalaian di rumahnya. Baik, kita baca ya. Al-A'la dengan Al-Humazah. 24 katanya dia punya huruf ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة صدق الله العظيم نسأل الله العفو والعافية. Bila membaca ayat tentang neraka, tentang azab, tentang hari kiamat yang menakutkan, digalakkan membaca nas'alullahal afwa wal afiyah. Ya Allah, selamatkanlah kami. Ya Allah, jagalah kami. Jangan diam. Kalau diam berarti tidak paham message. Allah mengancamnya, mengugurnya dengan azab neraka. Surah Humazah ini menceritakan orang nanti dimasukkan dalam neraka. Dalam neraka itu ada bilik kecil, ada tiang, orang itu diikat dalam tiang kecil, dalam bilik kecil. Suasananya api, biliknya api, tiangnya api, pengikatnya api. Itulah ceritanya ini. Dia diam saja. Tidak ada koneksi, tidak ada sentuhan. Kasihan orang itu tuh. Kasihan dia. Allah menakutkannya tentang azab. Dia dimasukkan ke dalam neraka. Ada bilik kecil, mungkin size badannya saja. Ada tiang, dia diikat di situ, diazab di situ. Diam saja dia. Patutnya mintalah nas'alullahal afwa wal afiyah. Ya Allah, selamatkanlah aku, jagalah aku ya Allah. Begitu cara Rasul dan sahabat membaca Quran. Jadi baca Quran itu ada dua kategori. Qiraah ta'abbud wa qiraah tadabbur. Membaca Quran ada dua kategori, dua-dua penting. Qiraah ta'abbud, membaca untuk mencari pahala. Qiraah tadabbur, membaca untuk menyelamatkan diri, untuk memasukkan ayat kalamullah di hati, supaya ayat itu singgah di hati. Hati yang kosong dari Al-Quran, statusnya kata Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, hati yang kosong dari Al-Quran statusnya seperti rumah yang tinggal, yang roboh, yang terbiar roboh. Mungkin kalau di daerah ini susah nak cari. Kalau kampung air mungkin ada ya. Bikin kampung air ada rumah yang setahun tinggal, 2 tahun tinggal. Begitulah status hati yang kosong dari Al-Quran. Orang tuh hatinya dinilai ikut berapa Quran yang terinstall di hatinya. Qiraah itu dua ya. Qiraah ta'abbud, membaca mencari pahala, bacalah 1 huruf 10.
Satu ayat, satu ekor unta besar gemuk, insya Allah. Tadi Al-A'la 19 ayat, Al-Humazah 9, 28 ayat, 28 unit kereta mewah di zaman Rasulullah. Itu qiraah ta'abbud namanya. Membaca mencari poin, mencari pahala. Disuruh, digalakkan. Wajib. Baca Quran ini wajib. Kalau dalam pikirannya tidak ada baca Quran, salah dia. Dah salah dia dengan Allah. Dia dah buat silap dengan Allah. Bahwa Quran tidak perlu sama dia. Salah. Quran ini hudal lil muttaqin. Alif lam mim, ayo baca. Alif lam mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Hudal lil muttaqin, the way of life, panduan. Tidak dibaca, patulah hidup tak tentu. Patulah tak nampak jalan ke masjid. Ramadan tak nampak jalan ke masjid. La ilaha illallah. Ataupun Ramadan nampak, nanti Syawal tidak nampak lagi. La ilaha illallah. Al-Quran, zalikal kitab. Kitab ini, kitabullah, la raiba fih. Yakinilah sepenuhnya, hudal lil muttaqin, the way of life, buku panduan untuk ahli takwa. Ingin bertakwa, ini panduannya. Kalau tak bertakwa, berarti itu dia tak perlu Al-Quran lah ya. Baik, membaca itu ada dua. Qiraah ta'abbud wajib. Membaca mencari poin, mencari pahala. Kalau orang itu membaca mencari pahala, insya Allah dosanya akan hanyut. Karena kebaikan itu akan menghanyutkan kejahatan. Yang kedua tadi apa? Qiraah tadabbur wajib. Membaca dengan menghayatinya, ingin mengubat hati. Karena Quran ini juga syifa. Quran ini hudan, Quran juga syifa. Berapa ayat syifa? Banyak ayat syifa dalam Quran. Kalau nak tengok satu, contohnya tengok surah Al-Isra. Quran ini ayat syifa. Bismillahirrahmanirrahim. Syifa itu ubat ya. Artinya apa? Peluang yang terbaik untuk mengobati hati adalah bulan Ramadan. Karena bulan Ramadan ini hati itu diformat untuk mencintai Allah. Bulan Ramadan hati manusia diformat untuk mencintai Allah, untuk mencintai kitabullah, untuk mencintai rumah Allah. Subhanallah. Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Quran ini diturunkan sebagai syifa. Halaman 290 ayat 82 surah Al-Isra. Wa nunazzilu minal Qur'an. Allah turunkan Al-Quran ma huwa syifa. Syifa wa rahmah, dan rahmat juga. Dalam awal Baqarah tadi hudan, panduan. Di sini syifa, rahmah. Kalau mau rumah itu diturunin rahmah, bacalah Quran di dalam. Kalau mau badan dirahmati Allah, banyakkan baca Quran. Baca Quran itu ada dua karena buat. Apalagi dalam bulan Ramadan, bulan Al-Quran, bulan rahmah. Bacaan yang ta'abbud tuh semua orang tahu. Mudah-mudahan dibuat ya. Ada yang sudah khatam, ada yang sudah 2 kali khatam, ada yang mau 3 kali khatam, ada 4 kali khatam. Subhanallah. Itu terpulang sama dia lah. Pilihan sama dia. Sama ada nak pegang Quran atau nak pegang benda lain. Itu terpulang sama dia lah. Dua-dua dia pegang. Nak pegang mana satu? Terpulang ya. Baik. Qiraah tadabbur wajib. Kita nak lihat satu ayat.
tentang wajibnya qiraat tadabbur. Tadi kita ada sebut surah Muhammad ya. Kita balik pada surah Muhammad tentang qiraat tadabbur, membaca dengan tadabbur. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Muhammad ni ayat 509. 509 ayat 24. Ayat ini agak tegas sedikit, agak keras. Ayat Quran ini ada yang keras, ada yang biasa, ada yang membujuk. Tengok ayat 24, ayatnya pendek sekali. Afala yatadabbarunal Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Tidakkah kamu bertadabbur Al-Quran, qiraah tadabbur? Adakah hati kamu itu terkunci? Maknanya apa? Orang yang tidak mau tadabbur itu hatinya locked, terkunci. Macam mana nak tadabbur? Terkunci, tidak berfungsi hatinya. Nak mikirkan Quran itu tidak boleh. Hati tertutup, tersumbat. Dalam ayat lain tersumbat. Dalam awal Baqarah, khatamallahu ala qulubihim. Wah, subhanallah, na'udzubillah. Afala yatadabbaruna al-Quran? Tidakkah mereka itu bertadabbur Al-Quran? Artinya bertadabburlah. Bertanya tapi menyuruh. Macam kita tanya sama anak, belum sembahyang kau lai? Artinya sembahyanglah. Afala yatadabbaruna al-Quran? Kenapalah mereka tidak tadabbur? Wajib tadabbur. Karena di antara tujuan asas Quran ini diturunkan di tadabbur untuk difikirkan. Macam tadi la ilaha illallah diperhatikan. Ternyata la ilaha itu ada dalam Quran. Ternyata la ilaha 12 huruf. Satu huruf 10, 120 sekali sebut la ilaha illallah. 5 menit saya boleh mencapai 300. 300 kali 120, 36.000. 10 menit 72.000. Hilang masa 10 menit, tertipu dia, hilang 72.000 dalam asetnya. Macam mana kalau 30 menit? Macam mana kalau 1 jam? Macam mana kalau berjam-jam? Hilang masanya. Itulah yang loss. Begitulah menilai masa dalam Al-Quran. Kalau ikut la ilaha illallah, dia boleh ikut la ilaha illallah, boleh ikut qul huwallahu ahad, lagi hebat nanti. Boleh ikut per huruf. Ini ada catatannya, satu Al-Quran surah ini berapa huruf. Kalau Al-Baqarah katanya 25.613 hurufnya. Begitu ya. Baik, kita lihat surah Muhammad tadi semula. Boleh kalau ada mushaf boleh dibaca sama-sama ya. Nanti menambah jumlah 1 unit kendaraan mewah lagi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Afala yatadabbarunal Qur'an. Patutnya ayat ni ya dibaca sedikit, diulang-ulang. Afala yatadabbarunal Qur'an. Afala yatadabbarunal Qur'an. Mungkin 10 kali, 20 kali kita baca dengan rasa takut. Ya Allah, saya tidak tadabbur ya Allah. Engkau panggil aku untuk tadabbur, saya belum buat lagi ya Allah. Tadabburnya perlu kepada ilmu. Perlu kepada ilmu. Maka ulama mengatakan manusia yang ingin berjaya hidupnya perlu ada mursyid. Perlu ada ahli ilmu yang didekatinya, tempat dia bertukar fikiran hari-hari, tempat dia curhat, tempat dia menyampaikan masalahnya, muskilahnya apa, penyakit hatinya apa. Afala yatadabbarunal Qur'an. Afala yatadabbarunal Qur'ana am ala qulubin aqfaluha. Mengapa mereka tidak bertadabbur Al-Quran? Adakah hati mereka terkunci? Aqfal tu jamak tu, plural. Artinya yang kunci itu banyak, Pak.
Yang mengunci hatinya itu banyak. Orang yang mengaji Arab, akfal itu jamak taksir katanya. Jamak taksir itu tidak ada had, mungkin 10, mungkin 20. Mungkin lebih. Mungkin lebih. Yang mengunci hatinya apa? Induk kunci yang besar sekali, hubud dunia. Hubud dunia. Itu kunci yang besar sekali. Kemudian hubus syahwah. Keduniaan, kesyahwatan, kebendaan, kenapsuan, kedosaan. Itu kunci-kunci yang besar. Kekufuran lah ya, kekufuran. Kemunafikan. Kunci-kunci yang besar kita akan belajar nih. Kunci ini, kunci ini, kunci ini, kunci ini. Ini kan hilang semua nih. Ada satu saja mengunci hatinya, terkunci hatinya. Pintu nih kalau dikunci satu saja kuncinya malah boleh buka lagi. Apalagi situ bergayut kunci yang banyak di pintu itu. Segala jenis kunci ada di situ pengkuncinya. La ilaha illallah, indahnya kalamullah. Afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Kenapa mereka tidak bertadabbur? Bulan Quran, bulan Ramadan, bulan tadabbur, bulan tilawah. Kata ulama, kalau orang itu baca Quran satu ayat dengan tadabbur tapi tuntas, selesai, faham dia, itu lebih bagus daripada khatam 30 juz katanya. Baca satu ayat, belajar macam surah Al-A'la tadi. 19 ayat itu sudah banyak. Nah, coba kita ambil satu ayat dalam surah Sabih tadi ya. Kita ambil apa? Apa contohnya? Ayat 14. Mau ambil ayat 14. Qad aflaha man tazakka. 4 patah perkataan saja. 4 patah saja. Qad aflaha man tazakka. Qad tu kira apa? Kita huruf. Dia kira macam apa tuh? Dia bukan termasuk perkataan, jadi kita kira huruf. Aflah tu kalimah. Man kalimah, tazakka kalimah. Jadi 3 kalimat, 3 patah perkataan saja. Kalau dia belajar nih, yang 3 patah perkataan ini tadabbur, dia selamat hidupnya. Satu ayat pendek, tidak sampai setengah baris. Kalau dia belajar, faham dia, masuk di hatinya, menjadi obat bagi hatinya, selamat. Qad aflaha man tazakka. Beruntung dan beruntunglah orang yang bertazkiyah. Ini tajuk tazkiyah. Tajuk tazkiyah. Kalau dia tidak paham tazkiyah, banyak yang dia lost dalam hidup ni. Banyak dia yang hilang. Tazkiyah. Tazkiyah itu daripada perkataan Al-Quran, daripada zakah asalnya yazku, zakka yuzaki, tazkiyah dia kena belajar. Jadi tazakka ini bila tadabbur dia kena belajar nih. Karena ada whiteboard, ada pen, belajar sehingga dia faham. Kalau boleh pakai proyektor lengkap. Baginda Rasulullah SAW bila baca ayat seperti ini, seperti ayat dalam surah Asy-Syams, qad aflaha man zakkaha. Di sana zakkaha, di sini tazakka, di satu kata akar. Baginda bila baca ayat yang dalam surah Asy-Syams, qad aflaha man zakkaha, baginda akan spontan berdoa, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Spontan berdoa. Patutnya bila baca ayat seperti ini, ingat ayat dalam surah Asy-Syams, ayat-ayat yang lain juga tentang ayat tazkiyah. Banyak ayat tazkiyah dalam Quran, mungkin puluhan ayat. Ini satu contohnya. Tazakka daripada zakah, kemudian jadi zakka, kemudian jadi tazakka. Ini mau mesti belajar nih. Maka Imam Syafi'i mengatakan wajib belajar bahasa Arab. Imam Syafi'i mengatakan wajib belajar bahasa Arab. Bukan semuanya. Yang penting
Dia ambil satu ayat, dua ayat, dia karena belajar. Karena belajar. Qad aflaha man tazakka. Qad itu kata penegas. Bahasa Arabnya taukid. Artinya kepastiannya penuh. Pasti dan pasti. Itulah. Pasti orang itu kalau dia membersihkan dirinya, pasti dia untung. Kenapa orang itu tak untung? Dalamannya kotor. Dia kalau tak bersih, kotor lah. Kotor sama dengan kunci tadi. Apa yang mengotori hatinya? Yang mengunci pintu tadi lah yang mengotori hatinya ini. Keduniaan, kesyahwatan, kebendaan, kenapsuan. Itu yang mengotori dalaman ini. Itu yang mengotorinya. Ini karena belajar ya. Tadabbur namanya ini. Kita lihat ayat 14 saja, 3 patah perkataan. Qad aflaha man tazakka. Ini semuanya 19. Kalau ayat 1 saja sabisma rabbikal a'la ini pun kalau dia belajar satu ayat ini selamat. Tapi manusia tak belajar. Belajarnya belajar baca saja, qiraahnya qiraah ta'abbud saja. Itu pun kadang ramai tak qiraah. Sudah 23 Ramadan hari ini ya. Kalau tanya Qur'annya ramai mungkin kalang kabut jawabannya. Padahal sudah 23 Ramadan. Dalam awal-awal Ramadan saya itu sudah disuruh untuk memperbanyak membaca Quran. Tapi dalam khutbah itu tak silap tak disebut qiraah tadabbur. Qiraah mesti dirujuk lagi lah ya, pastikan. Dia qiraah itu ada 2, tadabbur dengan ta'abbud. Jadi bila kita belajar qad aflaha man tazakka, beruntunglah. Orang yang beruntung tuh, yang sukses, orangnya yang dalamnya bersih. Maka mudah nak ke masjid. Langkah ke masjid itu lancar, mulus. Peruntukan untuk masjid itu besar dalam kehidupannya. Kenapa? Allah tarik dia. Allah kasih dia magnet. Magnet ke masjid itu kuat. Yang di Soleh ini selalu disebut ada yang dari Lambak, yang dari Lumapas, yang dari Tungkuling, yang dari mana lagi tuh, dari Tanah Jambu berkumpul di sini. Dari Lumapas seberang jembatan dia pagi-pagi. Subhanallah. Subhanallah. Qad aflah, untung. Kenapa? Dalaman ini sudah dibersihkan. Kalau lawan qad aflah ini dalam surah Asy-Syams, wa qad khaba man dassaha. Katanya hampa, gagal dan rugi orang yang mengotori dalamannya. Hampa, tidak nampak jalan ke masjid. Tidak boleh tangan pegang Quran. Tidak boleh. Karena dalaman tidak beres. Dalamannya kamah, dalamannya kusut. Dalamannya kacau bilau, semraut. Semraut ya. Mungkin tidak paham nanti semraut tuh. Kacau Pak. Subhanallah. Ini ayatnya nih. Qad aflaha man tazakka. Beruntung dan beruntunglah orang yang tazkiyah. Kalau suaminya bersih, dia akan baca Quran. Nanti istrinya akan baca Quran. Anak-anak akan baca Quran. Kalau di Quran di rumah tidak ada Quran, dibaca bulan Ramadan, masalah. Yang susahnya penyakit ini tidak ada hospitalnya. Tidak ada dokternya. Penyakit itu merebak. Mungkin 90% manusia kena penyakit ini, tapi tidak ada yang memikirkannya. Dia enak dengan penyakit ini. Enak hidup tidak baca Quran. Kalau baca Quran susah dia, gelisah dia. Dulu ada kawan, saya kalau membaca Al-Quran katanya, berair mata saya, pening kepala saya. Kalau baca Quran, tahu Quran? Quran apa? Newspaper. Bahasa seberang sana Pak, bukan bahasa sini. Saya kalau baca Quran 2 jam 3 jam dari kulit ke kulitnya, dikira kulit ke kulit dia. Bukan Quran kulit ke kulit. Quran itu kulit ke kulit. Ini dari awal sampai akhir, sampai Z. Tidak jemu dia. Kalau baca Quran dari halaman pertama sampai halaman akhir, tidak pernah jemu. Yang sudah dibaca dibacanya lagi, dibacanya lagi. Begitu sepatutnya baca Quran ini.
Saya kalau baca Quran, satu halaman saja berair mata saya, pening kepala saya katanya. La ilaha illallah. Maka Imam Hasan Basri, ulama kenamaan yang top ya, mengatakan kalau ingin mengukur dalaman ini, macam mana nak tesnya? Nah, sekarang kan kalau nak tes orang itu positif negatif kan senang kan, sudah banyak alatnya. Nah, macam mana nak mentes, menguji status orang ini? Kata Imam Hasan Basri, bukalah Quran. Ini kata Imam Hasan Basri, nak tahu kita dalaman kita, bukalah Quran. Enak tak? Selesa tak? Bahagia tak? Happy tak bersama Al-Quran? Itu tadi ayat surah apa tadi? Surah Al-A'la. Qad aflaha man tazakka. Beruntunglah orang yang bertazkiyah, yang membersihkan. Artinya tazkiyahlah diri Anda supaya Anda beruntung. Rebutlah segera. Jangan tunggu sampai hari Anda menyesal nanti. Jangan tunggu hari penyesalan. Orang yang tidak mengurus kehidupannya dalam perjalanan hidup ini, penyesalan pertama waktu nak meninggal. Ada sebut dalam Quran. Ada sebut dalam Quran orang yang menyesal masa nak meninggal. Ada dalam Quran. Dalam surah Al-Mu'minun. Dalam Quran ada surah namanya surah Al-Mu'minun. Patutnya orang mukminun, karena sudah ada surah yang membawa namanya dalam Quran, patutnya kena belajar. Ya Allah, ini surah kami ini ya Allah. Ini surah istriku, anakku, suamiku. Tengok ayat dalam surah Al-Mu'minun juz 18 ya. Sesalan orang yang tidak mengurus kehidupannya, bila datang maut dia nak minta disambung nyawanya. Ya Allah, jangan cabut ruhku dulu ya Allah, sambung dulu, saya belum siap lagi ya Allah. Ini maksud ayat ni. Orang yang tidak mengurus kehidupannya, Allah sudah kasih Ramadan, dia masih berpangku tangan, berpeluk lutut lagi. Patutnya di bulan Ramadan ini kita menyingsingkan lengan baju ya. Tengok halaman 348 ayat 99 dan 100. Allah menceritakan orang yang tidak mengurus kehidupannya, lengah dan lalai dia, bila datang ajal, ya Allah jangan dulu dicabut ruhku ya Allah. Hari ini dan sudah sebulan saya belum ke masjid ya Allah. Saya ingin meninggal dunia, ingin ruhku dicabut waktu di hari aku ke masjid ya Allah. Hari ini tak pegang Quran lagi ya Allah. Saya ingin dicabut ruh waktu aku pegang Quran ya Allah. Tengok, baca ya ayat 99 dan 100. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Hatta iza jaa ahadahumul maut. Maut. Bahasa Melayu pun maut. Diambil daripada Al-Quran ya. Hatta iza jaa ahadahumul maut qala rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Nas'alullah al-afwa wal afiyah. Hatta iza jaa ahadahumul maut. Bila maut sudah sampai, orang tu tahu dia mau dicabut ruhnya. Tahu dia saat kematian sudah dekat. Tahu dia. Qala rabbirji'un. Ya Allah, jangan cabut dulu ya Allah. Kalau boleh sambung dulu. Dia nak minta sambung visa di dunia ini, di bumi Allah ini. Visa ini ada hadnya. Visa ini ada hadnya. Bila tempo visanya sudah habis, irji'uni, sambung dulu ya Allah. Jawabannya sudah ada di sini ya. Irji'uni la'alli a'malu salihan. Ya Allah, sambung visaku dulu, aku ingin beramal saleh. Berarti apa? Tujuan hidup itu amal saleh. Dari ayat ini dibuat rumusan, tujuan kita hidup ini beramal saleh. Jangan tak tahu tujuan ya. Matlamat hidup, target untuk hidup untuk amal saleh. Karena apa? Bila orang tu nak meninggal, kalau dia cuai masa dia hidup,
Ya Allah, janganlah cabut ruhku ya Allah. Aku ingin merebut amal saleh fima taraktu, yang selama ini masih aku tinggalkan, aku belum buat lagi ya Allah. Subhanallah. Jawabannya kalla, no way. Jangan harap. Innaha kalimatun huwa qailuha. Cakap bolehlah, tapi tidak akan dilayan. Terlambat sudah. Nasi sudah jadi bubur. Sesalan kemudian tak berguna. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Kamu sudah berada di pintu alam barzah. Bila sudah meninggal, masuk alam barzah. Tidak boleh mundur. Tidak boleh mundur. Ke depan tak boleh lah. Lepas meninggal, kubur. Di kubur tu kemarin ada tazkirah, Ustaz dengar katanya puluhan ribu tahun dalam kubur. Di atas bumi tidak sampai 100 tahun. Dalam kubur puluhan ribu tahun. Subhanallah. Kalau orang itu mengurus kehidupannya, dia tazakka, aflaha dia. Untung. Kan qad aflaha man tazakka. Kalau tazakka aflaha. Kalau tidak tazakka, itu dalam surah Asy-Syams lawannya waqad khaba man dassaha. Nah, lawan ayat surah apa tadi? Surah Al-Alaq tadi lawannya, tengok surah Asy-Syams halaman ini, kena belajar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 595 ayat 10. Apa lawannya? Waqad khaba man dassaha. Khaba itu lawan kepada aflaha. Kalau tadi aflaha itu untung, khaba itu berarti rugi. Kalau aflaha tadi berjaya, sukses, berarti ini gagal. Waqad khaba man dassaha. Gagal, rugi, hampa orang yang mengotori dalamannya. Subhanallah. Kalau dia untung, dia akan dijaga Allah. Itu yang disebut dalam surah, orang yang dijaga Allah masa nak mati. Kalau jemaah yang selalu disolih ini sudah biasa dengar ya, ayat dalam surah Fussilat, cerita orang yang sukses masa nak meninggal. Tadi yang gagal. Ini cerita yang berjaya, yang untung. Halaman 480. Jadi ada pilihan itu, ada dua ya. Mau gagal ini, mau untung ini. Sudah ada dalam Quran. Itulah hudan lil muttaqin, the way of life. Cara hidup, buku panduan. Tengok ayat 30, 31, 32. Orang yang berjaya masa nak meninggal. Boleh baca ya? Halaman 480 ayat surah Fussilat 30, 31, 32. Innal ladzina qalu rabbunallah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina qalu rabbunallah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannah وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم اللهم اغفر لنا وارحمنا. Bila baca ayat Ghafurur Rahim, minta Allah maghfir lana warhamna. Ghafur, Allah maghfir lana. Rahim, Allah marhamna. Jangan diam. Nuzulan min ghafurir rahim. Allah maghfir lana warhamna. Allah maghfir lana warhamna. Allah maghfir lana warhamna. Cara berinteraksi dengan Al-Quran. Orang yang qalu rabbunallah, dia meyakini ya, dia meyakini rabbunallah, Rabbi Allah, yakin dia, tahu dia Allah itu Rabb. Rabb ini panjang ceritanya ya. Summa istaqamu, kemudian dia istiqamah. Tatanazzalu alimul malaikah, masa dia nak meninggal, datang malaikat berkerumun menjaganya. Sebelum malaikat maut mencabut,
datang malaikat petugas khas. Makrumun, Haji, sekejap lagi ruh Haji akan dicabut. Haji jangan takut ya. Hajah jangan risau. La takhafu wa la tahzanu. Jangan takut, jangan sedih ya. Wa absyiru bil jannah. Jannah confirm. Confirm jannah milik Haji, milik Hajah. Kan enak mendengar jannah tu, cepatlah ya Allah. Saya ingin cepat ni. Mau cepat dia dicabut rohnya. Dia nak, sebab bila dia sudah dicabut rohnya, dia akan berpindah ke alam jannah. Kuburnya jadi taman jannah. Itulah tadi buah daripada tazakka. Qad aflaha man tazakka. Untung orang yang bertazkiyah, masa nak mati diselia malaikat, dihibur malaikat. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Confirm Hajah. Jannah milik Tuan Haji dan Puan Hajah. Allati kuntum tu'adun, yang dijanjikan selama ini. Nahnu awliyaukum. Kami rombongan yang datang ini, mereka memperkenalkan identitinya. Siapa mereka ini? Nahnu awliyaukum. Kami ini rombongan yang disuruh Allah menjumpai Tuan Haji dan Puan Hajah. Kami ini aulia, membantu Haji, menghibur Haji, mendampingi Haji. Sekarang kami datang, dalam kubur nanti kami ada. Jangan risau. Itu maksud ayat ini. Di padang mahsyar nanti kami akan urus sampai ke surga. Tengok dalam tafsir ada keterangan seperti itu. Tengok tafsir Qurtubi contohnya tentang ayat ini. Ada di sana disebut orang itu akan diurus malaikat sampai ke jannah. Yang tadi, yang gagal hidup tadi, nangis masa nak mati, ya Allah, jangan dulu cabut ya Allah. Saya belum siap lagi ya Allah, belum ready lagi ya Allah. Kata ulama waktu itu tuh dia tuh diugut oleh syaitan. Rasul lah kata syaitan. Orang ini dihibur oleh malaikat. Yang kumpulan tadi ditakut-takuti sama syaitan. Ada keterangannya ya. Syaitan ini jahat. Masa orang itu hidup dikacaunya, masa nak meninggal ditakut-takutinya. La ilaha illallah. Malaikat masa orang itu hidup diingatkannya, pergilah sembahyang subuh katanya. Maka tidurlah Haji itu jam awal ya, dia tidur jam awal, jam 4 dia sudah bangun, 3:30 sudah bangun, ada pukul 3 sudah bangun. Kadang ada kawan-kawan hantar mesej pukul 2 dah hantar mesej dah. Tahajud Ustaz katanya. Ada tuh. Bila jumpa nanti Haji kirim lagi saya. Saya tidak marah, saya suka menerima mesej. Hari-hari diantar. Hari pukul 3, kadang sebelum pukul 3, 3:30 datang mesej dia tuh. Begitulah ya. Jadi ayat tadi penting. Qad aflaha man tazakka, beruntung oleh orang bertazkiyah. Jadi di antara kerja kita dalam bulan Ramadan ini, bulan Ramadan ini bulan tazkiyah, membersihkan diri pada dosa dan kesan-kesan dosa dan pengaruh dosa. Patutnya bila hati itu sudah bersih, hati itu akan cinta Allah, akan cinta Al-Quran. Itu tandanya ya, akan cinta salihin, cinta ilmu. Kalau hati itu tidak bersih, dia akan suka benda yang kamah, yang kotor, yang menimbulkan kedosaan, bahkan yang sia-sia, yang tak ada guna, itu yang dia buat. Mudah-mudahan Allah jaga kita lah ya. Berarti nota belum dibaca lagi, mungkin besok lah insyaallah. Nota ini tentang orang yang sukses Ramadan. Kita di penghujung Ramadan ini patut kita evaluasi. Kita mengevaluasi, kita menilai Ramadan kita. Ini orang yang Ramadannya berjaya. Kita buat tajuknya Allah menerima ibadah Ramadannya. Nak belajar macam mana Ramadan ini terima Allah di sini anehnya. Ceritanya, kita karena banyak belajar dengan cerita orang saleh, macam mana Ramadanku ini? Oke atau tidak? Ini orang yang Ramadannya sukses. Jadi kita boleh ukur dengan diri kita. Adakah pada diri saya yang ada pada diri orang ini? Ini asal ceritanya pertanyaan kepada majelis fatwa jabatan mufti di negaranya. Orang itu bercurhat dengan mufti, menyampaikan kenangan manisnya setelah pergi bulan Ramadan. Apa yang dia dapat? Kita boleh ikutilah jalan yang baik ini ya. Mudah-mudahan Allah menolong kita. Tadi ada juga di sini, ini kepingan kertas, katanya tanda taubat diterima Allah dalam bulan Ramadan ini, satu, orang tuh menjaga lidahnya. Yang kedua, hatinya bersih. Yang ketiga,
dia memilih teman yang baik. Yang keempat, siap untuk mati. Andai kata dia cabut ruhnya hari ini, dia siap. Kalau belum siap lagi, berarti belum sempurna taubatnya. Tanda taubat diterima dalam bulan Ramadan ada 4. Pertama berkenaan dengan tutur kata. Sekarang orang tak bercakap. Sekarang orang dengan media genggaman. Media genggaman tu boleh jadi ukur dia. Apa yang dia lihat, apa yang dia fikirkan, apa yang dia baca, apa yang dia copy, dia paste, yang dia forward, yang dia save. Itu boleh jadi ukuran. Di sini nomor 1 tutur kata. Sekarang berinteraksi dengan media genggaman. Yang kedua, hati yang bersih daripada sifat hasad dengki dan lain-lain. Yang ketiga, memilih teman, jangan berteman dengan teman yang jahat. Yang keempat terakhir, selalu mempersiapkan diri untuk akhirat, artinya siap untuk mati anytime. Mudah-mudahan Allah membantu kita lah ya. Amin rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa ardina warda'na ya karim. Allahumma fas sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma fas sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma fas sultanana wa iyyana wal muslimin wan nas ajma'in. Ihfazna min kulli su'. Allahumma ihfazna min kulli makruh fil hali wal ma'al jisman wa ruha. Allahumma ihfazna min kulli su' wa min kulli makruh fil hali wal ma'al jisman wa ruha banina wa hafadah. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina warda'na ya karim. Allahumma arham ahlal kubur. Allahumma arham ahlal kuburi minal muslimin wal muslimat. Allahumma arham ahlal kuburi minal muslimin wal muslimat warhamna idza ma sirna min ahlil kubur. Allahumma arhamna idza ma sirna min ahlil kubur. Allahumma arhamna idza ma asbahna min ahlil kubur waj'al qabrana rawdatan min riyadil jannah. Allahumma ij'al qabrana wa iyyahum rawdatan min riyadil jannah. Allahumma ij'al qabrana wa iyyahum rawdatan min riyadil jannah wajma'na wa adkhilna al-firdaus al-a'la. Allahumma arzuqna al-firdaus al-a'la. Allahumma mun 'alaina bil firdaus al-a'la ya mujibas sa'ilin ma'an nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa ya akramal akramin. Wa mun 'alaina bi siyami ramadhana bi qiyamihi imanan wa ihtisaba. Allahumma mun 'alaina bi siyami ramadhana bi qiyamihi imanan wa ihtisaba. Allahumma mun 'alaina bi siyami ramadhana bi qiyamihi imanan wa ihtisaba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan barakallahu fikum. Inni uhibbukum fillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.